Jadi, nuaeng amang raja, inang soripada na liat na lolo, jahahon nami ma tarombo manang jujur ngolu ni dainang na tahaholongi on, na bostang di apala tingki on, di adopanta on. Ia tarombo nami tarsongon on ma amang inang. Ia hami marga Panjaitan ma, Raja Panjaitan. Raja Panjaitan sada ma anakna Raja Situngo. Raja Situngo opat ma anakna, Raja Martiwi, Raja Dogor, Raja Ponot, Siponot, Raja Sijanggut. Ia anggo na hami raja nami, inang soripada, Raja Siponot ma. Raja Siponot sada ma anakna, Raja Sijorat Paraliman. Raja Sijorat Paraliman 12 ma anakna. Na parjolo Tahi Simodung, sipaidua Pogani, sipatolu Raja Sidingkan, sipaopat Gur Sininta, palima Pubotul, paonom Puni Harujuruan, papituhon Raja Gumiong, paualuhon Pulanggom, pasiahon Pugoluan, pasampuluhon Raja Indangon, pasampulusadahon Pupindu, pasampuluduahon Pusamuana. Sipasampulusadahon i ma i hami raja nami. Ia anak ni Pupindu onom ma raja nami. Hutagorat siangkangan, sipaidua Pulantang, sipatolu Pujunjungan, sipaopat Panluhutan, sipalima Punionar, sipaonom Puraja Langit, sipailima ma di hami Raja Punionar. Punionar tolu ma anakna, sipaisada siangkangan Patabun, sipaidua Patutambun, sipaitolu Patuganjang. Ia na tu hami Patutambun, Patabun ma amang raja inang soripada. Patabun dua ma anakna, siangkangan Puntombak, sipaidua Paturinggas. Siangkangan ma ia na tu hami raja nami inang soripada, Puntombak ma i. Puntombak sada ma anakna, i ma Guru Mangalipat. Guru Mangalipat sada ma tongtong muse anakna, Raja Panuntun. Raja Panuntun lima ma anakna, i ma tutu ompu i Parhunanggar siangkangan, sipaidua Patabun dua, sipaitolu Manjuang, sipaiopat Marungga, sipailima Tombit. Ia na tu hami raja nami i ma Parhunanggar. Parhunanggar sada ma anakna, i ma Pulagat. Pulagat sada tong anakna, i ma Muara. Muara ia ompung nami ma i raja nami, apala bapa ni na pangkabaluhon on bapakku. Jadi Muara sada, dua, tolu. Tolu ma anakna, dua ma boruna raja nami inang soripada. I ma Manahan Panjaitan. Manahan Panjaitan ia bapatua on, dua, sada ma anakna, sada ma boruna. Nunga gabe jala mamora memang raja nami inang soripada. Ndang dapot nami manang di dia tingkina, ai nunga marujung ngolu hian bapatua on. Ndang adong be sijumpangan nami. I dia pe ndang dapot nami rimbana. Alani ma, nunga gabe jala mamora me. Sipaidua i ma Manaor Panjaitan, tolu anak dua boru, nunga gabe jala mamora. Sipaitolu Francesco Panjaitan, i ma bapakku. I ma na mangkabaluhon dainang na huhaholongi hami on, na tarhaholongi on. Ia Francesco Panjaitan, pitu ma anakna sian dainang on. Maximilianus Tahi Panjaitan ma abangkon, mangalap boru ni raja i. Boru ni raja i, boru Saragi Sidabalok na sian Parapat. Dibasabasahon Tuhan ma di nasida dua anak sada boru. Ia na siangkangan margoar ma i Fernando Panjaitan, sipaidua margoar ma i Kevin Panjaitan, ia boru nami margoar ma i Christine Panjaitan. Di bagasan parsingkolaon do ia anggo anak nami, raja nami, boan hamu ma di tangiangmuna asa tongtong boi marbisuk jala pistar di bagas parsingkolaon. Suang songon i ma boru nami i di bagas parkarejoan ma, sai tongtong ma bagak-bagak, bage-bage angka parkarejoanna, ura-ura angka rejekina, i ma tangiangna tu abang nami siangkangan on. Ia sipaidua abang on ma Claudius Saut Panjaitan, na mangalap boru ni raja i, boru Gultom sian Pahae. Pahae. Dibasabasahon Tuhan ma di nasida sada dakdanak baoa, i ma na margoar Johan Panjaitan. Marpangidoan ma tongtong hami amang raja inang soripada, asa iboan hamu tongtong di tangiangmuna, asa manogihon anggi ibotona anaknami tu joloan ni ari on. Jala di bagas parsingkolaan do nasida, boan hamu di tangiangmuna amang raja inang soripada, asa lam marbisukna ibana mangihuthon angka pangajarion sian na mangajari nasida. Ia na paitoluhon, ahu sandiri ma i na margoar ma ahu Ronald Panjaitan, na mangalap boru ni raja i, boru ni raja i, Raja Hutapea, boru ni Hutapea, sian Ambatan Lumban Rau Parsoburan. Jala dibasabasahon Tuhan ma di hami dua dakdanak boru. Ia panggoarannami Teresia Panjaitan, anggina Brilianalda Panjaitan. Tongtong ma hami amang raja inang soripada, boan hamu ma nian tutu tangiangmuna na mangolu tu Amanta Martua Debata, asa dilehon ma di hami nga hirim hami amang raja inang soripada, asa ditangiangkon hamu manogihon iboto nang anggina borunami on. Jala di bagas parsingkolaon do i anggo siangkangan, sai lam tamba bisukna ma on, boan hamu ma di tangiangmuna tongtong rajanami. Holan i ma na sian ahu. Jadi sipaiopat Robert Panjaitan, na mangalap boru ni raja i, boru Sembiring Kembaren na sian Sibirubiru. Dibasabasahon Tuhan do di nasida dua dakdanak baoa. Ia na siangkangan margoar ma on Derel Panjaitan, sipaidua margoar ma on Gerhard Panjaitan. Tongtong do hami mauas di tangiangmuna amang raja inang soripada, asa boanonmuna ma di tangiangmuna, sai manogihon ibotona ma anaknami on, asa gabe jala mamora hami saluhutna. Ia sipailima i ma Robin Panjaitan. Anggo dison balga hian ma baen hamu amang raja inang soripada tangiangmuna i. Nunga tobang anggingkon. Ai ndang huboto aha na dipingkirina. Alai ba dijujui do nian. Ai anggo didokkon ba mangoli ho, olo abang, alai ndang marnasahat saonnari. Boan hamu ma amang raja inang soripada, asa jumpang sirongkap ni tondina, asa dapot na jalahanna, jumpang na juluanna. Ia sipaonom i ma Putra Mario Panjaitan, na mangalap boru ni raja i, boru Ginting sian Sibirubiru. Dibasabasahon tu nasida, tu hami, tu nasida, sada dakdanak boru, i ma Kinanti boru Panjaitan. Poso dope on amang raja inang soripada, boan hamu ma di tangiangmuna asa imburimbur magodang on. Tongka pahit pinaitnait on tu borunami. Jala manogihon ibotona ma muse on tu joloan ni ari on, sai gabe ma tutu angka na niula ni tanganna, sinur angka pahanpahananna, i ma tangiang na laho sijaloonnami tu hamu taringot sipaonom. Ia sipapituhon i ma siampudannami, Raja Ali Sahat Panjaitan, tong do naung tobang on marumur, nunga layak, nunga pantas marhasohotan. Mungkin adong ni pinaimana inna roha, lambat adong pinaimana, atau adong ni lumbana. Alai ndang na marnasahat-sahat, ai goarna Sahat Panjaitan. Sai sahat ma nian tutu tangiangmuna, boanonmuna ma tutu rajanami, inang soripada, asa marrongkap tondi, marjumpang ma sirongkap tondina tu joloan ni ari on. I ma na boi, i ma gomparan ni sian hami Panjaitan, ia hami Panjaitan, gomparan ni amang, damang dohot dainang Panjaitan nomor 15 ma hami. Jujur ngolu ni dainang na nihaholongan on. Tubu ma dainang, ia goar ni dainangnami on Nurmaida boru Sitanggang. Tubu ma nasida dainang on di tanggal 10 Mei taon 1959. Muli ma dainang on dipahuta raja i, Raja Sitanggang tu Sitorang, tu marga Panjaitan. I ma bapakku, marhasohotan ma nasida taon 1980. Di Parsahitan do dainang on. Nunga adong 2 taon. Kurang lobi ma i ate tulang, tarlumobi hamu tulang. Sahat tu na marujung ngolu, i ma di 10 Desember 2024, jam 1.42 WIB, di Rumah Sakit Sembiring Deli Tua. Naung i ma ra tingkina di dainang on, na tahaholongi on, amang raja inang soripada na liat na lolo. Apala tingki on, jadi pungu ma saluhutna gompar ni dainang sahat tu parujungan ni ngoluna, asa tongtong ma diboan amang raja inang soripada na liat na lolo. Dilehon Tuhan tu saluhutna gomparanna panggabean parhorasan ni amang raja inang soripada. Tarsongon i ma tarombo manang jujur ngolu ni dainang na tahaholongi on, mauliate ma di hamu, alai pungu ma gomparanna, pungu ma gompar ni dainang on. Pungu ma gompar ni dainang on 18 sahat tu pahompu. Tarsongon i ma tarombo manang jujur ngolu na boi hupasahat hami. Di bolon raja nami, ai sipata sala do manurathon ate amang raja inang soripada, mangetong ison pe boi do nian. 23 ma tangkasna gompar ni dainang na tahaholongi on. Tarsongon i ma tarombo na boi hupasahat hami. Mauliate ma saluhutna hita, boti ma.